Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, kong-langkong guru kita bersama, Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Abuya Kiai Haji Abdul Latif Azim Al-Atiq, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihhatin wa afiyah. Jhughânan sè abdhina amolja'aghi Hadratal Mukarram Kiai Haji Mudai Bakri, sadhâjâ para ustad, para kiai, sadhâjâ ghuru ngajhi, tokoh agama, sè malar moghâ kita doakan beliau-beliau samèya sehat, lanjhâng omor, èparèngè kakowadhân kaangghuy bisa talatèn abimbing ommat. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ majelis keluarga dhâri tuan rumah sè kalerressan malem arè samangkèn mabâdâ acara haul kedua dhâri almarhum Solehuddin bin Bungso. Sè malar moghâ beliau èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalamedhâ dhâri sèksa kobhur. Jhughânan sadhâjâ para rabu hadirin, èbhu-èbhu hadirat rahimakumullah. Bilâ abhânta bâb patè, ponapa bisaos al-mautu wa ma yata'allaqu bih, panèka menyeramkan. Bilâ urusan patè bân ponapa saos sè berhubungan bân patè, nèka menyeramkan. Ma' dhâddhi orèng napa bisaos pernak-pernik mon è dhâlem urusan patè, panèka orèng pas tako'. Karna tadâ' para rabu, otabâ al-aktsar, palèng bânnya' è antarana manossa ka'dinto pagghun sengka sè matèya. Kecuali orèng pajhât sè kerrong ka Allah. Orèng sè kerrong ka Allah. Orèng sè kerrong ka Allah ka'dinto para rabu pajhât kabhuru sè sobung omor. Bâdâ tello' orèng sè kabhuru sobung omor. Èngghi? Tello'. Sèttong, yâ bhârengngaghi. Orèng sè ta' onèng kabâdâ'ân sè marèna matè, èsangghulla nyaman. Andi' masalah, bunuh diri. Putus cinta, bunuh diri. Rajâ otang, bunuh diri. Èangghep bahwa kalabân matè, masalana marè. Padahal rajâ'ân masalana samarèna matè. Dua, bâdâ orèng nèka buru sè matèya li dhurrin nazala bih. Bâdâ kèng karna bhârâng sè mungkin can abâ'na sakè' mon odi', dhâddhi ko' dina ango' matèya. Nèka ta' bhâghus. Tapè bâdâ orèng ka'dinto sè kabhuru matèya kèng karna kerrong ka Allah, nèka sè bhâghus. Dhâddhi kèng sampèyan tèghâl, jhâ' wat-maghâwat, kala' biyasana bhâi. Èngghi, pondhut biyasana. Termasuk sè kerrong dâ' ka Allah sampè' ka'dinto kabhuru sasèdhâ'â, èngghi ka'dinto Nabi Yusuf. Sampè' adu'a, "Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wilil ahaditsi fatiras samawati wal ardi, anta waliyyi fid dunya wal akhirah, tawaffani muslima wa alhiqni bis shalihin." Kènto ca'èpon ahli tafsir, saamponna samporna la tugas, pas mènta sèdhâ. "Ghustè, ajunan ampon aparèng dâ' ka bhâdhân kaulâ sabâgiyân kakobâsaan. Ajunan ampon aparèng èlmo kaangghuy nafsèrèn mèmpè. Ajunan sè nyèpta langngè' bân bhumè. Ajunan palindung abdhina è dhunnya akhèrat. Pamatèyaghi abdhina è dhâlem kabâdâ'ân Islam, bân patapagiyaghi ghu'-lagghu' long-papolongaghi bân orèng-orèng sè saleh." Kènto. Iyâ bâdâ è kèyaè ka'dinto bâdâ sapanèka. Conto, è Sidogiri Kè Hasani. Nèka malolo adhâbu ca'èpon terro dhuliyâ sèdhâ. È Sampang bâdâ asal Pamekasan, Kè Haji Abdul Qadir bin Ahmad Mahfud, Bira Tèmor, sadulur sareng Kè Haji Abdul Hamid bin Ahmad Mahfud Tabata. Kènto malolo adhâbu terro dhuliyâ sèdhâ. Sampè' ètegghur. Bâdâ ponakana ca'èpon negghur, bân dân ghulâ bâktona ka'dinto bersama. "Ampon, Man. Ajunan jhâ' anyo'onan sèdhâ, ta' bhâghus. Sè ta' bhâghus rè mon bâdâ masalah, èko. Sè ta' bhâghus rè mon bâdâ masalah. Mon tadâ' masalah terro matè, tadâ' masalah." Enten. Mon ghulâ bân ajunan ka'dinto para rabu tèghâl ngala' seddheng-seddheng bhâi. Ponapa? Mandhâr sadhâjâ ka'dinto lanjhângnga omor, bân malar moghâ lanjhâng omor ka'dinto bisa èangghuy ibadah. Amin. Oh, ghâghâ ghi. Cocok. Cocok. Ri'-bâri'en bulân puasa, bulân Ramadan. Malar moghâ bhâdhân kaulâ ajunan ka'dinto dhâr ghi' tapangghiyâ taon dâteng sareng bulân Ramadan. Mon bulân Ramadan panèka ta' osa kobâtèr, pagghun dâteng polè. Èonjhâng ta' èonjhâng bilâ la marè bulân Sya'ban, la pagghun Ramadan, ta' kèra pas lonca' ka Syawal. Èngghi? Kèng ghun pertanyaanna, dân kaulâ sareng ajunan kènto tapangghi napa bhunten bân Ramadan taon dâteng? Karena sadhâjâna sè hadir ka'dinto para rabu, tidak ada yang bisa menjamin abâ' nèng kemarin dâpa' napa bhunten ka compo'. Ma' dhâddhi Musleh sè jhâu, 3 jam satengnga. Alhamdulillah. Jhâ' mangkat maghrib pas dâpa' pokol 9.30. Ta' kèng hèlap ongghul. Ango' entar ka Pasuruan. Iyâ, dhâbuna ustad ghi' buru, jhâ' bânnè kèng ta' èbeccè'. Bânnè kèng ta' èbeccè', kèng èsapa ojhân, lobâr polè. Oke. Ghulâ bâri', èngghi bâri'. Bâri' nèka kecelakaan. Mobil ghulâ tabrak orèng. Ancor. Pas bâdâ sala sèttong santrè kènto pas bâri' ngènjhâm. Ngastani kènto saos ajunan. Wah, enga' pickup, bro. 4WD, cè' khusus nong-ghunong, ma' bocor. Nyambi ghânèka, jhâ' anu molè, ngono. Ngghi, bro, wah, korang leddhuk, mon teppa' kènè. Kan mangkana mobil maso' dân ghulâ. Napa polè dân kaulâ? Sè pajhât jhâu dâri compo', dâri Pamekasan. Ajunan sè ma'-semma' marèna panèka. Belum tentu bâdâ jaminan. Karna sampè' samangkèn ka'dinto para rabu ghi' tadâ' pengumuman. Jhâ' sèdhâ kol bârâmpa. Jhâ' sèdhâ arè napa. Jhâ' sèdhâ bulân napa. Ghi' tadâ' pengumuman. Kenapa dirahasiakan? Tadâ' polè. Kaulâ bân ajunan malè terros was-was, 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 was-was. Bilâ la was-was, persiapan. Karena tindakan pencegahan itu lebih baik daripada mengobati. Mon nyegghâ panèka modâ, kèng mon ngobati pastè larang. Lerres? Èngghi. Mon ngobatin, larang. Mon nyegghâ, modâ. Pelengngen sakonè', bâtrek, pacorot. Das. Kèng mon la kadhung pelengngen cè' saran padâ la bellâ' cèthak. Sampè' dâlâ samènggu ta' lembârâs. Wah, panèka obat ta' larang. Dhâddhi mon was-was, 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 kaulâ bân ajunan kènè' ghu'-ghângghu'. Ghu'-ghângghu' pa'-mateppa' kalakowan. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha." Dhâddhi sè jhubâ' ka'dinto para rabu ètoro'è kalabân bhâghus. Sè jhubâ' toro'è kalabân bhâghus. Sè bhâghus ka'dinto bisa ngosot ka sè jhubâ'. Terus begitu, terus begitu. Ghu'-ghângghu'. Bâdâ tello' sè bâdâ apa? Ta' langkong saporana, yâ. Bânnè kèng ta' endâ' maabit, kèng padâ pa' kol bârâmpa ka roma amal. Tèghâl kol sè penting la ngèssè. Sanèka. Tong. Jhâ' tè'-dântè'an sori mon la lagghu, jhâ' tè'-dântè'an lagghu mon la sori. Èngghi? Jhâ' tè'-dântè'an sori mon la lagghu, jhâ' tè'-dântè'an lagghu mon la sori. "Idza amsaita fala tantadhiris shabah." Mon la maso' sori sampèyan, jhâ' ghi' dântè' lagghu. "Wa idza asbahta fala tantadhiril masa." Mon la maso' ghu-lagghu, jhâ' ghi' tè'-dântè'an sori. Conto, ko' ma' cora' terro maca shalawat, dhuli baca, jhâ' ghi' ngoca', "Ko' ma' terro maca shalawat, pola dhâggi' bhâi." Iyâ, mon odi'. Jelas? Ko' ma' terro silaturrahim ka majhâdhi' satèya, dhuli mangkat. Pola lagghu, iyâ mon odi'. Bhender. Nèka mon èkabânta'a bab ibadah, kèng bab semma ghâjâ. Ko' ma' terro abinè, dhuli abinè. Molaè dâpa' ka bâkto. Lerres, ghi? Jadi, kelakuan baik itu jangan ditunda-tunda. Apa napa? Belum tentu kaulâ bân ajunan ka'dinto dâpa' ka bâkto sè èkamaksod. Malah mon ca'èpon abdhina, abdhina, setuju èngghi, ta' setuju èngghi. Pa-ponapa bisaos sè dhâddhi pendukung alako kabhâghusân, lakonè. Conto, ko' ta' bisa tahajjud mon ta' ngènom landhân kapor. Ènom. Ko' ta' bisa tahajjud, ko' mon ta' ngènom Paramex. Ènom. Pas sampèyan ma' ngoca', "Wuh, astètè tako' bahaya ka bhâdhân." Pa', embiyan sakè' ta' sakè' bilâ bâktona matè, matè. Tapè mon tahajjud, belum tanto. Paham, paham ghi panjhennengngan? Èngghi, paham ghi? Enga' nèka ghellâ' nèka. Wuh, dhuk-leddhuk kata rowa. Engko' ma' lesso, ya' ko' ngoronyo kabbhi. Ya' engko' biyasana ko' mon terro ta' ngoronyo, ngènom jamu air mancur. Ènom. Malè bisa ponapa? Malè bisa ngajhi. Ajunan ka'dinto mangkèn nèka mangkè pas mondhuka polè ta' kèra tarèma sareng kèyaè. Ini seppo-seppo pas mondhuka. Ka dâlemma Kè Abdul Latif mondhuka kèyaè, ruwet makè kèyaèna. Ruwet makè ustad. Mon teppa' ka seppo-seppo panèka, ustad andi' roko' bâk mapan. Patadâ' bân morèd. Ta' èberri' torko. Pas nèka, roko' enta. Sambi merghem tanangnga. Ruwet. Mangkana ca'èpon Al-Imam Al-Baihaqi, syarat nyarè èlmo ka'dinto mon terro samporna bâdâ empa'. Sala sèttong ponapa? Al-faragh. Ada waktu luang. Bâkto lowang nèka, sè dâ-ngodâ nèka. Sè nè'-kènè' nèka. Nèka saparpana bhânta kadhibi'. Iyâ, jhâ' rèng ghi' ta' ngartè napa, ko. Kèng ghun la toju'. Dhâddhi la akantha kadhibi', Bapa'. Sesuai dengan kelompok masing-masing. Angghep KB mangkèn nèka, Pak. Otabâ PAUD, kelompok belajar. Sè è adâ' abhânta, è budi abhânta. Iyâ, la biyasa nè. Iyâ, bâdâ remma nyarè jâ-rajâna ta' patè bâdâ orèng kadhi. Nè' ghini, ghini kèlè soro ngajhi. Tèmbhâng dâ' orèng. Èngghi napa bhunten? Ghulâ bâkto nè bhânta bân korsè ma' nyarè alako. Ta' ngo'-morok è compo'. Dhâddhi bhândhâ makè nè'-kènè' kor la bâdâ sè ngèdingngaghi. Oh, ngene, ngene. Terus. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Korowa. Akorowa asakola ghi' dâ' rèng rok-ngèrok, sèttong ta' andi' lakè. Ta' andi' ana'. Dâ' rok-ngèrok ghi' nyaman ajhâr. Ngafallaghi. Orèng ngafallaghi nèka bâdâ tipikal penghafal nèka bâdâ empa'. Satu, cepat hafal, lama hilang. Sèra, ini kah? Sabhânta kadhibi'. Cepat hafal, kèng abit sè èlang hafalna. Bâdâ, ta' langkong, lama hafal, lama hilang. Sèra, bâdâ na'-kana' budhu kèng bhâjhung ajhâr. Kadhung hafal, abit sè èlang. Bâdâ ceppet hafal, ceppet hilang. Sèra ka'dinto, na'-kana' cerdas kèng mon soro ajhâr cè' sengkana. Ceppet hafalna, ceppet kèya èlang. Terakhir nèka palèng palang. Lama hafal, ceppet èlang. Sèra, ghini. Ghini, mon moro-moro 50 ka attas nè. 40, 50. Ambo, sè ngapallaghi abit. Kèng lekkas èlang. Kan sè seppo-seppo nèka entar ka ka'dinto dhâggi'. Ponapa dhâbuna Kè Abdul Latif? Tao, apa iyâ? Sè Kè Muslim padâ ta' tao kèya, kocèran. Sè penting lèntar. Iyâ, ngala' dalil umum napa, pon? "Humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum." Nèka kennengngan-kennengngan nga' nèka sèra sè apolong, la ta' kèra bâdâ palang, la ontong kabbhi. Nah, padâ bân rèng abhâjâng ta' khosyo' ghuruna. Bilâ la bâdâ adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," grabak bhâjâng. Sè ta' khosyo', bhâjâng. Sè khosyo', bhâjâng. Sè khosyo' ollè reward, ollè penghargaan. Termasuk orèng sè ontong. "Qad aflahal mu'minun," dâ' budi ayat ghâruwa. Ghuru orèng ontong. Sè ta' khosyo', sè penting ta' noro' maso' sowarghâ. Padâ bân nèka, bilâ dâpa' ka bâktona ujian, sè pènter noro' ujian, sè budhu noro' ujian, sè pènter ngennèng bintang kelas, bintang pelajar, sè budhu, sè penting ongghâ kellas. Ah, paham, ghi? Paham, ghi? Dhâddhi, mon la maso' ghu-lagghu jhâ' dântè'an sore, mon la maso' sore jhâ' ghi' dântè' lagghu. Apa sè bisa èlakonè, dhuli lakonè, jhâ' dâ-tendhâ. Tako' ta' odi' polè. Kan bâdâ sè nèka, bilâ pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ampon adhingghâl omor samangkèn jhughân, pa' panèka, pa' panèka, pa' panèka. Adhu, padahal ghi' buru sabhânta bân engko' èkowa. Iyâ, jârèya ghi' buru sè matè satèya. Apa polè pas ngoca', "Dhu, jhâ' bâri' ghi' moy-tamoyan." Wo, bâri' jhâu ghâllu. Ghi' buru, yâ. Ghi' buru, ghi' abhânta bân engko' ghi' moy-tamoyan, ghi' buru. Sè matè satèya. Jhâ' po kasambu satèya bân ghellâ' to adâ, ta' padâ. Satèya bân ghi' buru ta' padâ. Nèka, mangkana bâkto nèng ngèco' lho. Coba, malem napa mangkèn? Malem Sèttong, kan? Kui ghâressa, yâ. Bân malem Sèttong ri'-bâri'na, iyâ, malem Sèttong. Sè ngonjhâng dân ghulâ can 2 taon. Sampè' sè ngonjhâng nèka wafat kèya. Dhâri sapora dhusana. Nèka pejuang nèka. Haji Sulaiman nèka. Èngghi. 2 taon. Jhâ' 2 taon nèka. Ta' ghâressa. Temmo la dâpa'. Mara mon ta' ètolès, mungkin ghulâ dâlâ kaloppaè jhâ' bâdâ onjhângan ka olor. Sampèyan mangkèn omor 70, jhâ' ta' ghâressa jhâ' omor 70. Mè' bângkè, iyâ bâdâ rèng seppo bilâ ètanya'aghi, "Omor sanapa mè' anom?" "Mon ka attas, Cong." Bâdâ kan? Bâdâ kan? "Mon ka attas 70, Cong. Mon ka bâbâ 17." Kan bâdâ sè sanèka ghi. Ta' aromasa jhâ' towa. Mon dâ-mangodâ nè ghi' pendhânan, ghi' sara'an mon wa-matowa ro. Mon wa-matowa rè, wuh, musibah. Mon dâ-mangodâ rè kan ghi' aya-gaya ghuru ghi' tadâ' masalah. Makè la seppo ghuru kèng anu ghi' gawat sanèka, toju' masèpa. Tadâ' masalah. Kèng mon wa-matowa, ghuru nyaman nyol-manganyol. La terro nè ya adâ' modol. Kèng sè la sabâ' ya adâ'. Waduh. Wah, padâ bân Google Map, oma tao malolo. 500 meter belok kiri, kuburan, Pak. Enga', enga' ghulâ nè. Mon pas ta' èkonè'è ghellâ' ngangghuy Sherlock, insyaallah, makè satelit posa. Enggak ka emma'. Nèko ghulâ marèn nèko sè molè. Dâ' emma'. Bâ' tao nèko marèn. Iyâ, mo-temmona. Ngangghuy ya èlmo telepati marèn. Iyâ tao. Apa wah dâpa' ka Sorbhâjâ marèn. Kèng pokokna, enten ta' mènta ater ghulâ. Wah, dâpa' kol bârâmpa mèyan mon paghi' ngaterraghi ghulâ. Iyâ, sè penting terraghi kan motor ghuru marèn. Iyâ, mon kèng cè' lècèna adârâ' ghi' ma' mèrengès ghulâ ghi' ghuru. Yâ, makè negghu'in, wah, padâ sara'an pon negghu'in kapan-kapan. Arto, mara duwâ', nèka pèrengngaghi. Ghulâ bâdâ sè èpatoro'a. Nèka, nomor 2. Sampèyan palebur nyango duwâ'. Berarti nomor tong marè pon. Dhâddhi, ghulâ kan mènta tello'. Nomor 2 bân nomor 3 èpagabung dhâddhi sèttong. Dhâddhi, wah, marè nèka. Ada rumahnya? Sip, iyâ, rèng rèya la karo sè katerro la kah marè. Nomer 2 bân nomer 3 nèka ta' langkong pabhâjheng sampèyan alakonè, ghu'-lagghu' bilâ ampon adhingghâl omor, insyaallah salamet. Salamet. Èngghi? Sanèka. Dân ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto mènangka odi' sampè' matè ka'dinto adalah sebuah perjalanan. Berarti mon tarjhâlânan sè ghântheng kendaraanna apa ghântheng, sangona apa bânnya'? Nah, sama. Makè nyango bânnya' mon kendaraanna ta' nyaman. Jhâ' sakejjhâ' leddhuwâ. Jhâ' kopilator lobâr. Ngowos. Mogok. Napa? Kendaraanna apa bhâghus, sangona apa bânnya'? Saè nèka mon. Èngghi? Kendaraanna ghulâ bân panjhennengngan apa bhâghus. Napa? Kendaraanna ghulâ bân panjhennengngan tadâ' laèn. Bâdâ è jhâlânna Allah, è dâlem aghâmana Allah. Nèka kendaraan terbaik. Innad dina indallahil Islam. Pon, sokkorè, kaulâ bân ajunan mangkèn andi' kendaraan. Bahkan ka'dinto bânnè mobil, tapè ka'dinto adalah pesawat terhebat. Nyamana Islam. Kèng mangkèn makè kaulâ bân panjhennengngan andi' kendaraan hebat, mon sangona ta' patè saè, berangkadhâ ka Mekkah, nompa' kapal, nompa' pesawat, Saudia Airline, Garuda. Nèka para rabu ta' andi' sango, sè laèn lè-mellè kaulâ bân sampèyan nga'-lènga'. Lerres napa bhunten? Torè, napa sangona? Duwâ', jhâ' nya'-bânnya'. Tong, pabânnya' maos shalawat. Duwâ', palebur makalowar salabât. Apa salabât? Sedekah. Sèttong, pabânnya' maos shalawat. Orèng lebur maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ghu'-lagghu' bilâ ampon sèdhâ, jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablihi. Bhâdhân sè atèna ka'dinto mantep bâdâ cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, Tallahi, demi Allah, annal arda la tablihi, bhumè ta' kèra bângal maancor bhâdhân orèng panèka. Mon terro ta' ancora, palebur maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Nyaman sala lebur maos shalawat nè. Andi' wudu, mayu, ta' andi', ta' andi'. Udhur sholat, ngèrèng. Ta' udhur, saè. Oh, ghâ' berrâ'. Bibir ya ta' berrâ'. Mbiyan sampèyan andi' bibir nèka ta' kèra pas maca shalawat pas dâlâ sariyowan. Ghuru kèng bânnya' ngakan cabbhi. Pabânnya' maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Karna shalawat kaulâ bân ajunan, mènabi kaulâ bân ajunan lebur maos shalawat, kantos samangkèn ka'dinto bhâkal asambhung bân shalawatta Allah, bhâkal asambhung bân shalawat malaèkat, karna sampè' samangkèn Allah dan malaèkat tetap bershalawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga para rabu, dalam Al-Qur'an khusus bab shalawat ka'dinto Allah ngangghuy fi'il mudhari'. Kalimat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Bila fi'il mudhari', berarti yadullu 'ala dawam wal istimrar. Berkelanjutan, tidak pernah selesai-selesai. Paham? Shalawat. Berdua, sedekah. Sedekah. Sedekah, èatorè sampèyan bânnya', alhamdulillah, sakonè' padâ, tèngghâl makè sakonè', korbhân arè. 1000 ta' napa, korbhân arè. Asadaka ka pasèra, dhu jhâ' 1000. Ghâmpang. Nyarè tempat sè makè èberri' 1000, ta' kèra ghighir. Kamma? Kotak amal. Lha, pas sabâ' 1000. Kotak amal, bân arè. Ghâghâ. Mon embiyan korang puas, nyabâ' ka kotak amal 1000. Polana ta' monyè sakalè, sabâ' ka orèng sè mènta amal. È rong-lorong, la ontallaghi 1000. Wuh, kajâ' du'aan lancar. Padahal ghun 1000. Malar moghâ dâri palèng lanjhâng omor, sehat wal afiat, lancar rejekkèna, 1000 jin. Ya, mon andi' bâk bânnya' sampèyan, parajâin sakonè'. Pas sampèyan mangoca', "Mon ta' èhlas, Kè?" Ghellânon, mon urusan bab sadaka, sampèyan bânnè kèng ta' èhlas. Napa? Èman. Èman. Otabâ mon ta' tao ka èman, berrâ'. Mon ta' tao ka berrâ', cerrè'. Orèng lambâ' nè husnul khotimah, Pak. Husnul khotimah. Orèng lambâ' nè husnul khotimah. Torè, ghulâ ma' bhunga. Ulama nèka, nèka wadah aghâbây dhâ-bâddhâ nga' nèka bhunga ghulâ. Sèra nyaman tuan rumah nèka. Sohibul hajat nèka sèra nyaman. Masya Allah. Adhu, sè tao kan. Sèra nyaman. Abdul Kholik. Pas cengngeng sih. Mujâ ghellâ'-ghellâ' neng kampong ngakan, pas ta' tao ka tuan rumah. Abdul Kholik ini. Torè ghulâ ngabâlâ. Jujur, ghi, sampèyan, ghi. Ghulâ mon jujur, ghulâ bhunga. Tèghâl makè jhâlân rosak, polè cora' endâ'. Ghi mon ta' jujur, kok molè, Pak. Tombhâk matè satèya. Sanèka, ini, ini. Abdul Kholik, èngghi? Èlèngghi'in Abuya Kiai Abdul Latif Azim Al-Atiq. Kanto. Pak Kholik, ka'dinto kiyaè. Ghulâ ngèdhing kabhâr can mabâdâ hol kowa. Èngghi. Bârâmpa parsadhiyâ'ânna? Dhâbuna Kiai Kholik. Adhâbuna Kiai Abdul Latif. Sekitar 50 ka'dinto, Kiai. Abdul Latif adhâbu sapanèka. Oh. Pola Solihuddin jhâ' èmellèyaghiyâ compo' è sowarghâ, bâ' kasokan sampèyan. Aku. Wah. Abdul Kholik wah adhâbu, "Ghân bârâmpa, Kiai?" Ya. Bah, kan mon kèrèng awam usaha sanèka. Saponapa arghâna, Kiai, compo' è sowarghâ? Enten modâ nèka. Bâ' ongghuwân, Kiai. Ghânèka sè nèka. Terrossaghin sè nyehola, sè ngabi' 50 juta. Kèng ghânèka kènè'è. 30 juta kabbhiyâghin, 20 jutana maddhâ. Nèko nè, dâjâna bâdâ masjid ta' marè. 20 jutana bâgi ka masjid. Kaulâ tanya ka sampèyan. Saporana. Bâgi-bâgi sè 20. Hah? Lah, nèka kaulâ sè kabhuto ka sampèyan. Jujur nèka kaulâ sè kabhuto. Ta' èbâgi, kan? Èngghi, kan? Sip, alhamdulillah. Nèka berarti survei membuktikan. Berarti kaulâ mator ka panjhennengngan. Ngghi? Nèka. Jhâ' mè-rammè, sini, gini. Halo? Lu neng-neng lu, aghâjâ' marèn bhâi, Lè'. Èmellèyaghi pentol marèn kor ta' aghâjâ'. Na'-kana' madrasah kala nèka. Iyâ, iyâ, neng-neng, neng-neng, na', neng-neng. Lagghu' ujian pon. Nèka, bhârengngaghi. Berarti dari saking cerdasa ulama, kemudian digalakkan kadhi panèka, èpabâdâ kadhi panèka. Bapak Abdul Kholiq nèka makalowar pèssè 50 juta, mè' pas bâdâ èmana. Makè 60 juta, mè' pas bâdâ bherrâten. Anapa polana? Ajudul hol. Paham? Ajudul polana haul. Makè ngabi' 100 juta, ajudul polana 1000 arè. Dhâddhi mara rabu ta' èghâressa asadhâka makè la bânnya' polana bâdâ judulla. Kèng mon èpènta ka dhâggi' buru. Enno. Ta' kèra èbâghi. Bhender, ghi? Ta' kèra èbâghi. Lah, nèka hebat, Ma'. Hebat. Sampèyan jhâ' rèng, ta' coba teliti. Dhâri hebat ulama. Mon bâdâ acara maca sorat napa? Yasin apa Waqiah? Man-kaman Yasin, Yasin, Yasin. Bâgi malem Jum'at, sorat Kahfi apa sorat Waqiah? Yasin, bhâghus. Ta' kèra obâ, yâ. Yasin, Yasin, ghuru kèra-kèra 83-an, yâ, tèngghi. Pon, Yasin 83. Sampèyan pèreng kabhâr. Kawâjibhân ghulâ bân sampèyan saarè samalem ka'dinto maos Al-Qur'an 100 ayat. Ka'dinto adda haqqat tilawah, pon. Ka'dinto ampon lastarè kawâjibhânna sampèyan. 100 ayat. Anèka è bâdâ remma rèng dhisa sè terro maca'a 100 ayat. Èpamaca Yasin, 83. Pas ètambâi Fatihah, Qulhu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, akhir surat Baqarah. Iyâ, pas marè. Nèka pènterra cerdasa ulama. Iring-giring orèng sè alakowa bhâghus, dâ' remma sè ta' aromasa aberra'. Paham? Èngghi? Wuh, mon sajhâma sèbu, makè ngabi' bârâmpa èlabân. Kèng mon ka masjid, ellu, ellu. Ghibâng-ghibing kèng arè kèya ter bâdâ rejekkè. Bhender, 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 bhender. Nah, jhâ' rèng mon bânnè urusan berkaitan langsung bân ana' malarat. Coba, ajunan mamondhuk pottrana ka dhâlemma Kè Abdul Azim, dhâlemma Kè Abdul Latif. Ajunan mamondhuk ka pottrana ajunan, dâ' ka dhâlemma Kè Haji Abdul Latif. Ta' langkong, ta' langkong. Biayana lemari, biayana napa, ghuru persiapna. Bâ' cokopa sajuta. Sip. 5 juta. Bântal-bântal bân anona kabbhi. Cokop, ghi? Pon, tegghu' ini, ya. 5 juta. Nèka mon ka ana'. Èlabân, èlabân. Bâ' bâdâ sè acabis ka Kè Abdul Latif sampè' sajuta. Mènada kè mon bânnè kèng pangajiân. Lerres? Lerres? Coba bâdâ madrasah nangghâ' karnaval. Makè 750 bân dhân-dhândhânna èlabân. SPP sè 10.000 ta' majâr. Ini kal jhâ' ghun tersinggung, jhâ' neng jhât ongghuwân ongghu. Bhender-bhender, ghi. Coba sampèyan makabin ana' ngabi' 100 juta, madhâteng kowadhi dâri jhâuna, madhâteng tokang rias dâri jhâuna. Èghâressa, ta' èghâressa. Adâ' carètana orèng towa ka'dinto pas ngoca', "Ghântè'èn rè ko' bânnya' abit." Adâ'. Ghâni pangghi neng kowadhi sè lakè' bân sè binè' la padâ tarèsna. Ju'-toju' la padâ ta' ngo'-marongo'. Mon parlo padâ mèsem. Bân tokang foto èpèlè sangkellè' ghellem. Aropa ngoca' sè nengghâ' mantan, pona otang, padahal ghi' ta' majâr sakalè. Karna mon rèng towa hakèkatta lebur la-ngala mon ka na' poto. Adâ' carètana orèng towa ka'dinto para rabu ka-asalèngka'è na' poto. Sè bâdâ na' poto aka-asalèngka'è ka rèng towa. Bhender? Andi' kamar nèng duwâ'. Ana'na la kabin kabbhi. Sè binè' pas ngoca', "Tèdung dimma rè, Ka'?" "Jhâ' iyâ la dâ' kamarè." "Tennang, parsadhiyâ'ân karè sèttong." "Dimma, Ka'?" "Dâpor." Pas ngoca' sè binè'. Pas ngoca' sapanèka, "Cellep ta' iyâ, Ka', tèdung è dâpor, yâ." Pas ngoca', "Tennang, orèng sè soghi rè sè terro cellep mellè AC, ko' bân-bân gratis tadâ' ko' mèkkèr." Demi sèra? Hah? Nèka ana'na ana' ghi' sara'an polè, sè nyama kompoy. Torè, bâdâ rèng ngolor bârâ' èpatorè kompoy. Iyâ bânnya', Pak. Mangkat ana'na ka Malaysia, bhender? Kompoy èpatoro', bâdâ tadâ'? Aduh. La andi' ana' polè. Aduh. San la teppa' ka bab kompoy pagghun sara'an bân ana'. Entar onjhângan jhâjhân ghuru paè tegghu', yâ, Bas. Aduh, man-nyamana Silvi, burung. Negghu' polè, pas ngoca', "Arè man-nyamana Rudi, burung." Pas bâdâ teppa' ka tettel para rabu ghâli. Pas ngoca', "Mon rè dâ' sendâ', paè kakan bân-emban." Padahal ghighina la tadâ'. Aduh, kalothok, lothok, lothok, ghulung ro bungkol, Pak. Demi sèra? Mon kompoy nangès, ta' kèra ghighir ka kompoy, pagghun ghighir ka pan bân kembun kompoy. Èdhâ kembhânna, Pak, ngoca', "Dinah, Bu, kakè kèrèmna bân ko' dâri Malaysia, ko'." Èkèrèmè dimma? Jhâ' ta' cokop ka sangona kompoy. Aduh, lè 5 taon, Pak, ngoca' ko' molèya, ko', aduh, la bhungapan bân embun. Pèssè rè. Ringgit rè. Alhamdulillah, para rabu san la èentarè ka Bandara Juanda, neng terminal kedatangan. Pas kalowar ana'na, aduh, la temmo ngembhân kompoy polè. Embun pas ngoca', "Sial ko', pagghun èpatoro' polè." Ternyata, alhamdulillah, èpatoro' polè. Embun pas ngoca', "Aghâbây malolo terros, Cong, yâ. Ko' pas jhâ' palako laèn." Yâ, tapè enten, yâ, ta' èbuwâng kompoyya. Enten ta' èontallaghi kompoyya. Demi sèra? Kompoy. Dhâddhi mon anyama rèng towa, adâ' carètana rèng towa, tugas marè sampè' abâ' matè. Sè dhâ-ngodâ kènga'è, jhâ' ngès-bengngès ka rèng towa, karna sampèyan pagghun ghu'-lagghu' dhâddhiyâ rèng towa, mangkana jhân rèng towa pas ngoca', "Patobuk mellèr kakè, yâ, Cong, kèng ghu'-lagghu', yâ, jhâghung sè bâdâ è attas durung, empa toronna bi' engko' ka bâ'na." Demikian yang bisa saya sampaikan. Warè kodhu pakol 3 marèn. Jhâ' iyâ. Dulla, kè. Kèng jhâ' anu, kèng sè dâpa', kè. Mon jhâ' sakènga bâk anu, ro. Ma' jhâlâna, alhamdulillah. Jhâ' iyâ. Iyâ. Jhâ' iyâ. Pon. Torè, sè tuan. Kaulâ. Enjâ'. Pidato dhibi'. Enjâ' iyâ. Makè la bânta apa ko' ta' ngèdingngaghi. Arè ngoca' ghu ma'-semma'. Empèyan nèka marèn langsung ngèdhâ. Kaulâ dâpa' nèko tello, kaulâ ghu sobbhu ghi' moro ka santrè. Yâ iyâ. Yâ sampèyan ma' jhâlân ka dâriyâ, tè. Ma' pangko' sè sala bân mon ono. Lamon jhâlân ma' jhâmar mon mettowa, wan. Ma' bâdâ ka ma' kaè, Pak. Enjâ' iyâ. Engko' bânnya' pèssè. Ètambâna. Èkèra kan orkes apa ko'? Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما أو مطرودا. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات، وما تصدق به صاحب هذه الحاجة هدية واصلة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، إلى جميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأحبابنا، وخاصة الخاصة إلى حضرة المرحوم صلاح الدين بن بونسا وجميع أصوله وفروعه وذريته ومن انتسب إليه. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مدخلهم ونقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.